Bir kamzulim bor edi, kiysa odam uyalar. Chunki olmadek joyin yeb qo'yishgan kuyalar. Qishda uni ehson deb berdim muhtoj qo'shnimga, o'sha kuni shu kamzul kirib qoldi tushimga. O'tganmishman olamdan chorshanbaning tongida, turganmishman do'zaxning shundoqqina yonida. Emishman shir yalang'och, na molim bor va na pul, ko'zlarimda dahshat-u, qo'limda yirtiq kamzul. Voh, u olov, u azob, qovurilarmish odamlar, qayta-qayta yonishib sovurilarmish odamlar. O't mengayam urarmish, yoqay deb yuz-ko'zimni, shu teshik kamzul bilan to'sarmishman o'zimni. Faqat yirtiq joyidan har gal jonim kuyganda der emishman: "Eh, qaniydi kamzul butun bo'lganda." Essizgina tiriklik qursin kiyib yeganim, shumi yorug' dunyodan o'zimga op kelganim? Eh, qo'shnim-a shungayam suyunib rahmat degan. Olgani uchun rahmatni men aytsam bo'lar ekan. Kiyimlarim javonga sig'ib turardi arang, sandiqda qanchalari qolib ketdi, eh, attang. Qarindoshlar ichida ham qiynalganlar bor edi. Chehrasidan bilardim, kim nimaga zor edi. Gadoy so'rasa 100 so'm, javrardim ensam qotib. Tabassum bilan emas, berdim yuziga otib. Bilsam muhtoj qo'liga tutqazganim bir tillo, oxirat sandig'imga tusharkan bo'p ming tillo. Eh, yig'ib merosxo'rlarga qolib ketar molimni, o'ylamabman o'zim-la olib ketar molimni. Yoshligimda har neni deyaversam meniki, bobom derdi: "Ey bolam, bergan narsang seniki. Kiyintirgan kiyinar, yedirganlar yeydilar. Birini kiysang, birin ehson qilgin", derdilar. Shosh, derdilar, yaqinda muhtoj odam qolmaydi. Sadaqa qilay desang, hech bir odam olmaydi. Xoh yashirin, xoh oshkor ehson qilgin, ko'pmi, oz, hatto tabassuming ham jannatga bir imtiyoz. Qarashib qol, ey inson, miskinning osh noniga, o'lmay turib kirib ol jannatning ayvoniga. Assalawma áleykum bárshe-bárshege. Assalawma áleykum, qádirli saxiy insanlar. Mine, búgin jáne de Rawshan apanıń úyindemiz. Quda qálese. Búgin 15-mart 2022-jıl. Mine, Rawshan apanıń úyindemiz. Mine, Seytim aǵam júripti, aǵam ózimniń. Doslar, Rawshan apanıń úyine sizler aytqanday, sizler ózlerińiz bilgendey, mine, shipırǵa ele sponsor tawılǵan joq, solayınsha turıptı. Doslar, búgin men xabar ala almadım, mine, keshke jaqın xabar alıp atırman, kúni men awırıńqırap, pochkama urıp jattım. Sebebi video qılmasam bolmaydı, sonıń ushın video qılıp atırman. Sebebi toqtap qaldı. Bir aǵamız búgin 100 000 som aqsha berip ketipti, Alla razı bolsın. Talǵat degen aǵamız, ótkende Talǵat aǵamız sol Jiguliyi menen óziniń usı zatlardı, cementlerdi, sol basqa da materiallarımızdı ákep bergen edi. Alla razı bolsın Talǵat aǵamızdan. Sol aǵamız 100 000 som aqsha berip ketipti. Raxmet aytamız, doslar. Doslar, kóremiz. Sizlerdiń járdemlerińiz kerek, álbette, saxıy insanlardıń. Doslar, mine, úylerimiz bolıp atır ásten-ásten. Mine, Pollarımız, mına komnatamız bolındı, mına jer bolındı, mine, koridorımız, basqa da jerlerimiz islenip atırıptı. Doslar, mine, mınaw zalımız, zaldıń da nesi tayın turıptı, sazlıqları qaǵılǵan, polnıy, мощный bolıp islenip turıptı, minekey. Doslar, ustalarımızǵa gáp joq. Raxmet aytamız ustalarımızǵa. Alla razı bolsın. Saw bolsın, salamat bolsın. Doslar, bizlerge endi sponsorlar, qáwenderler kerek, doslar. Ózlerińiz jańa kirip atqanları ushın, jańa kórip, meniń videolarımdı kórip baslap atqanları ushın aytıp ótemen. Rawshan apa tórt qızı menen jesir qalǵan kúyewinen. Yaǵnıy kúyewi qaytıs bolıp qalǵan, aldınǵı kúyewi. Sóytip, kúyewinen tórt, qullas, úsh qız jetim qalǵan, doslar. Úyi janıp ketken, aldınǵı úyi Nókiste waqtında, sol janǵında kúyewi qaytıs bolǵan eken. Kúyewin Alla taala raxmat qılǵan bolsın, doslar, óziniń raxmatın alǵan bolsın. Mine, endi usı bizlerdiń xalqımız, usı Xojeli xalqı, qala berse, usı Orta Aziya xalqı, qala berse, mómin-musılman xalqı ózleriniń jetimin, jesirin dalaǵa taslap qoymaytın xalıq. Álbette, mine, 5-fevral kúni baslaǵan úyimiz, mine, boldı. Quda qálese, mine, tóbesin bastırdıq. Mine, polların islep atırmız, mine, Alla razı bolsın. Endi eń glavnıy, bizlerdiń úydi tozdıratın nárse ne zat? Eń birinshisi tırnaq, endi tırnaq dep aytıladı. Fundament. Fundament jaqsı bolıw kerek. Ekinshisi, yaǵnıy bası, shiferı jaqsı bolıw kerek. Yaǵnıy glavnıy úydi tozdıratın nárseler sol. Adamda da sonday ǵoy. Ayaq kiyim, yaǵnıy, mısal ushın, ayaq kiyimiń jaqsı bolsa, jaqsı bolıw kerek. Qısta, mısal ushın, ayaz ótpeydi. Ayaz hám ayaqtan ótedi, bastan ótedi. Yaǵnıy basıń hám, ayaǵıń hám bir jaqsı bolıw kerek, qalıń bolıw kerek te. Sonda qıstıń kúni. Mısal ushın, jayda sonday, mısal ushın, tırnaqtan tozadı. Tırnaǵı jaqsı bolıw kerek, i krıshası jaqsı bolıw kerek. Shifer jaqsı bolıw kerek dep oylayman ózim. Sonıń ushın, doslar, bizler sol Rawshan apanıń hám tórt qızına járdem bereyik, doslar. Iltimas sizlerden. Bizler usı óziniń jetimin, jesirin taslap qoymaytın xalıqpız, doslar. Mine, Alla taalanıń qúdireti menen, Alla taalanıń izni menen, mine, bizlerdiń arqamızdan iyterip ákeldi. Bizler sebepshimiz, tek wastashımız ortada bolǵan. Hám siz, jaqsı insanlardıń kómeginde, mine, usı jaydı tómen tırnaqtan baslap, jayın bastırıp, mine, gerbishlerin órip, tayarlap qoyıppız. Endigi qılınatın jumıs, bul sıbawı bar, polın qaǵıw, mine, polların hám qaǵıp atırmız, biraq jetpey qalıwı múmkin. Odan keyin krıshamız bar, yaǵnıy potologımız hám bar, keyin shiferimiz bar, krıshanı qaǵıwımız kerek. Eń glavnıy jumıslar, yaǵnıy shiferin qaǵıwımız kerek, doslar. Yaǵnıy ızǵar ótip baslaptı, уже jawın jawǵanda keshe ótip baslaptı. Endi sonı islep beriwimiz kerek, doslar. Endi bizler házir qolımızda bar nárselerdi isletip atırmız. Qurı bos qalıp qoymasın ustalar dep, qolımızda bar nárseni isletip atırmız. Doslar, hesh kim, hesh kimniń basına bunday, hesh bir áyeldiń basına bunday jesirlik bir basına túspesin deymen, hesh bir áyeldiń. Hesh bir, mısal ushın, ananıń perzentleri, hesh bir ananıń qızları jesir bolmasın, hesh bir ákeniń qızları jesir qalıp qoymasın, doslar. Sonıń ushın erteń hesh kim bizlerge, mısal ushın, bunday nárse boladı, bizlerdiń basımızǵa túspeydi dep hesh kim garantiya bere almaydı. Bir bilgiwshi Alla. Sol endi sadaqa raddi bala deydi, yaǵnıy báleni, bálelerdi qaytaradı deydi. Sonıń ushın, doslar, azıraq-azıraq 5 mıńnan bolsa da, 10 mıńnan bolsa da usı úyge sadaqa shıǵarıp, sol jayınıń basın shiferin shiferlap beriwge, usı pollap beriwge, úyin sıbawǵa, aynalar alıwǵa hám basqa da jumıslardı islewge ózlerińizdiń járdem qollarıńızdı sozıń, iltimas qılaman sizlerden. Hám de erteń sol bergen, shıǵarǵan sadaqalarımız aqırette basımızǵa sayaban boladı. Sayaban bolǵay, Qudayım. Shıǵarıp atqan sadaqalarıńız aqıratta hámmeńizdiń baslarıńızǵa sayaban bolǵay. Doslar, sizlerden ótinip sorayman. Ózim ushın sorap atqan joqpan. Usı tórt nárestesi, tórt jetimi hám sol Rawshan apa ushın, sol mómin musılman shańaraq ushın sorap atırman. Keshe Rawshan apanıń ózi de bir jılap, bir ne qılıp edi, Sharapat, bir bólip beriwge aǵash bolsa, bólip beriwge zat bolsa, men ózim-aq alayın, erteń pensiyadan, neden, jańaǵı 300 mıńnan, 200 mıńnan tólermen, dedi. O men, Rawshan apa, Rawshan apanıń moynında bayaǵı, bilesizler, krediti bar. Sol kreditke ne qılıp batırıp ketken. Ózlerińiz xabarıńız bar. Onı da, mısal ushın, tólese, onı da jáne tólese, erteń ne jep ishedi, ne jep qoyadı, sol nárselerdi oylap otırıppız. Bolmasa, sonday dep aytqan edi. Olam qıyın nárse. Erteń jep ishiwi qıyın bolıp qaladı. Sonday. Doslar, bizler usı shańaraqqa járdem qılayıq, doslar. Iltimas sizlerden. Itibarlarıńız ushın raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Doslar, tezirek qıymıldanbasaq, aqsha taba almasaq, ustalarǵa da basqa jumıslar shıǵıp turǵan eken. Bul ustalar hám zorǵa júripti házir. Sol bolayıq, bolayıq dep, taslap ketpeyik dep júripti endi ustalar hám. Raxmet aytamız. Endi qoldan kelgenshe bir ózlerińizdiń imkaniyatıńızdan kelip shıqqan halda bir iltimas, bir járdem qılayıq, usı jaydı tezirek pitireyik, doslar. Kommentariyada birew jazıp edi, aynalardı men beremen, ayna bar mende degen eken. Birew kim ekenin taba almay qaldım kommentariyada. Bizlerge házir úsh ayna kerek, úsh ayna. 1 de 20-ǵa, 1 de 40-ǵa. 1 de 20-ǵa, 1 de 40, úsh ayna kerek. Bes ayna kerek emes, úsh ayna kerek. Doslar, járdem beretin bolsańız, sol, eger jańaǵı aynalar bolsa, men qayerde bolsa da barıp alıp qaytaman. Telefon qılıp, men yamasa Telegramǵa shıǵıń, 91-den 302 60 30 degen nomerge. Mına házir ustalar mına ishte islewge de tońıp atır, qatıp. Mına skvoznyak bolıp, aynalar ashıq bolǵannan keyin skvoznyak bolıp qatıp qalıp atırıptı, doslar. Awırıp, mına Tólek hám awırıp qaldı. Nede, Ilham aǵa da awırıp júripti. Tek Seytim awırmay júripti, bolǵanı. Bolǵan. Seytim aǵam, o Seytim aǵa, jańaǵı awırıwǵa haqqısı joq Seytim aǵanıń. Ya, Seytim aǵa. Ha, Seytim aǵa. Seytim aǵa awırıp qalsa bolmay qaladı da, sonıń ushın awırıwǵa haqqısı joq, awırmay júripti. Sonday, doslar. Layk basıp, videolardı tarqatıp jibereyik, doslar. Aman bolıń.